oil kan biasanya kalau treatment itu kan dipakai sebelum tidur. Ini dipakai pas pergi. Iya, gitu. Karena Oke. kulitnya kering, jadi daripada Kulitnya kering. Iya, Zim. Refleks. Oke. Itu sorry, kering ya? Kering. Oh, jadi dipakai oil gitu. Iya, aku pakein. Tapi nggak tahu kenapa aku padahal pakai di seluruh tubuh, tapi dia tidak mengering di bagian itu, gitu. Jadi emang Kayak terpal. sorotannya ke situ. Iya. Tunggu Terpal. deh.